Ndumiwe. Mbo muri make ntibarakundana, gusa Bobo yahiye nyene, yatse ari ku muriro. Ubona ko n'umushatsi wamuhiriye ku kuntu rujya n'urukundo rwaduze mpaka rugera ku mushatsi, kugira ngo umushatsi usa na John. Ubwo n'urukundo urabona ko kigira umenga n'akantu k'ubwoba. Mugabo ashikararinda. Ndetse kambabaye, wumva ari ukuntu kigira umenga n'agakwavu kanyagiwe kaba gatunye nk'uku, mugo kiri vutu karavutura kagenda. Rero na Bobo niko ameze. Muri make ndamutunze tubangiye kitari gito, ariko keje ndaza kumva mbwo ivyo numuhanura vyose. Ndazi ko ivyo kuvyerekeye kumuheba ujya mukobwa ahero. Bakozi ba media, mwaramutse cyangwa rivanya no muherereye, abari mu burengero, mu bumanuko ndetse no mu buraruko, mwese amahoro y'Imana bane namwe. Kwa Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku Bakristo, Imana ihabwe icubahiro. Aho uri hose ndakuramukije kugira ngo ubandanye ugubwa neza. Turacari muri vya bintu ngenda citegura ko Pasika kugira ngo shobora kubatizwa. Siga commentaire yawe kubera ko ngira mbe umwana w'Imana w'ukuri kandi wijunja n'ijambo. Inyuma ya kamera kumwe na Alex, ni wa mukameramani nyene ariko aratanga image zimeze gusa niyo mushikira Bobo, nako Bobo wewe ararenze. Gusa uno munsi ntari kuri vora, ari muri office, afise ibintu ariko arakora. Nkuko bisanzwe turafise umutumire ngaha turi kumwe, yashitse muri office wacu, hari bimuzanye. Murabona ko ari umuntu akuze, si umwana, arakuze cyane, ariko kurenza ubona umuntu akuze ahagurutse akaza no kuba afise ikibazo agomba kuvuga canke ico agomba kwitura. Je vyanje yabimbariye uko bimeze nuko vyifashe, ariko reka tubanze tumwakire, tumubaze vy'ukuri uko bimeze. N'amahoro, chef? Amahoro, amahoro cyane. Meze neza, turashima Imana. Namwe? Yego, turashima. Ku mazina mwitwa abantu? Nitwa Irankunda Emery. Twabonye mwatugendeye muri office iwacu, sinzi kuko vyifashe. Murabona ko nakabahari kenshi nasize umupira, nawe uvuga ati nanje kugira ngo nako sanzwe nifite amagara ya fraude yangenda ku Mana, amagara yanje ningenda ku Mana, avuga ati reka nambare ikote. Imvura urabona ko ari nyinshi. Mugenzwa n'amaki muri biri iwacu? Mubona ko iyo turakorera hanze nuko tutokorera mu nzu kubera ko amatara yacitse, twakorera mu nzu ntivyobona, kuvuga ati reka dukorera hanze nyene. Alex uraza kwerekana ko tudukorera ngaha. Mugenzwa n'uduki? Mugenzwa n'amaki? Mwaje turamutsa gusa? Twaje kubaramutsa, ariko hari n'ikindi cyatuzanye. Hariho aha mu biro iwanyu, mu kazi kanyu ka misi yose, hariho umuntu twarondera, ego, bita Bobo. Ego, twari tumukeneye kandi cyane, mumuturonkeye vyoba vyiza. Hariho akantu twagomba kumubaza, ego. Mugo nibaza ni keza, nta kibazo na kimwe, kuko urumva ari je ndiko ndakoresha ikiganiro hamwe no mashikana gaca akubitwa nk'amakofe n'ingoma n'ibigesha y'iminote zijako. Urumva ko ndibaza ko ari vyiza. Mbo ni vyiza, ariko yaravyonze gatoyi, ariko ni vyiza. Nibaze nta makofa aza kurya, harabamwo impanuro. Uraza guhanurana Ego. gusa. Haraba impanuro. Okay, reka nta kibazo, ndamuhamagare aze mwivuganire. Gume ngaho nyene, nta kibazo, arahaje kugira ngo mushobore kwiyagira nka mwebwe nyene. Bobo baraguhamagaye, genda muvugane, genda utwaye na microphone kugira ngo mbonanye. Oya man, je sinja yacushora. Hari umuntu aguhamagaye rero, uranye ikintu utarumva. Wapi, sinjaye. Genda muvugane, nta kibazo na kimwe. Mbwira mubwire yuko nasi kumwitaba. Oya, mwitabe man. Je nzi ko ninya kuja imbere ya kamera. Oya, urumva Bobo, iyo umuntu arinze aguhamagara nuko aba afise impamvu aguhamagaye, sivyo? Rero aguhamagaye, mwitabe muvugane, nta kibazo. Hapana. Ntaco bitwaye man, sawa. Hapana, uri kurambera. Alex, fata kamera. Ugomba Kandi unyicishe. je singaruka ko sinoguma ndabinjiriza cyane muyaga iby'iwanyu, numvise umenga n'ibindaba. Singi gusa ntubunyicishije mutaha. Je ndatinya rega no kuraba muri kamera. Ya muntu zimye, banzu zimye iyo kamera kwanza mbere hamaze. Iragira mu kumenya. Nazimije kuko nta kibazo. Rero naho zimije, genda muyagiro, nta none urabona. Bite musore? Muri uno modoka bariko nziza ndatwara. Ubwo bazoguha, nta kibazo, ntibigire ikibazo. Bazoguha ntango nayo muri turayigisha media, ntango uranye. Oui. Eri mikashi ni iyi nyene. Wewe curabo yashireko. N'izino za gusanga ari jewe. Bite none ga musore, murakomeye, murakomeye? Ndashima pole pole nyene. Ngo mumpe pike. Niwe boba oya, ivyo urabimbaza mu nyuma. Nashaka kukubaza, niwe bita Bobo? Niwe bita Bobo? Ni uri ni Aho vanci. Bobo Vanje, ni uriko araduhungabaniriza umutekano mu rugo? Oya, Oya, je nta mutekano muke ntanga. Je Umunyamahoro kweri. None ko mu muryango wacu amahoro yabuze cyane, kandi bitewe na wewe uri kuvyumva gute mu mutima wawe? Umutima wawe uratera neza? Je kweri nta kibazo nteje, ndameze neza, ndashima. Nta n'umutekano muke nteze, kubera je mvyukira ngaha nkataha ku mugoroba. Urumva nyene ibintu vy'umutekano muke birangora. Umukobwa baba bita Amina uba umuzi, canke uhora umwumva basi, canke uramuzi? Reka ndamukwereka ifoto. Sinzi, kubera nzinanye n'abamina benshi. Ndakirabe. Mbe ni ikintu canke n'umuntu? Mfise ba Amina babiri, reka nkwereke. Umwe n'ubu ni uwo mu Kayanza. Wa kabiri nawo ni ubu twahuriye i Bujumbura. Sinzi ngo uvuga ari we muri None abo babiri. ukunze benshi canke ukunze umwe? Oya, nabo tuzinanye gusa. Ubuze umutekano none mwabo babiri no wuhe wewe wemera ati? Nta n'umwe mbuze umutekano vraiment. Ni ukuri. None nta n'umwe basi ubakunda bose, canke urafisemwo uwo ukunda cane? Uwo nkunda n'umwe. Niyo bari uwuhe mwabo babiri uwo wemera cane? Erega hari igihe twava Uwo dusanga nemera cane ni uw'i Bujumbura, uwo nemera cane. None ukwiye kuri kurambaza ibintu vya Amina. Ni ukuvuga jewe kanda kwidondore nubwo uri kavyonzi, ni ukuvuga jewe ndi data wabo na Amina. Ndi data wabo. Ashwi, ngewe wankwegeye. Banza urindire gatoya. Ya singa agomba nyicishe swingi, ariko we nta cyiza unshakira. Mbega hemwe nimuvugane ntagora. Ni ukuvuga jewe rero ndi papa mutoyi wiwe. Mbaye papa wiwe mutoyi, kuvuga rero papa we original mukuru si hari, ari kw'isafari. Muga twebwe muri famille iwacu turarabiranira ingorane ziba ziteye mu muryango, nawe rero watwinjiriye mu guteza ingorane. Oya, kuvuga gusa. Rero ikintu gihari, mbaye ndakubwira nk'incamake, nibaza yuko no kwihaniza hakiri kare utaragwa mu ngorane ujya mwana. Ingorane nyabaki? Ingorane Amina nyabaki? muhebane. Ingorane nyabaki? Uve inyuma yiwe. Rega Amina ntitunakundana. Amina nagiye kumutongoza aranyankira, ndatuma nyagihungu bita Swingi, cya kirofa nyene canzanye hano. Hama n'ubundi aranka, byagenze uko nyene. Mbe mu gutongoza harimo ubukomisiyoneri? Urumva rero mwe mugomba kugira urudandazwa ku mukobwa w'iwacu. Ah, hari umuntu ukunda umutinya, naramutinya. None wamutinye gute kandi adatinyitse? Warinze umwubahuka? Basi je ndafise ubwoba, ndatinya. Ushingiye gusa we nta ciza unshakira. Hama rero ikintu kimwe gihari, ndakwihanije vraiment, uve inyuma yiwe ntuzonasubire. Hapana. Kandi je nta kosa ndimo. Abahungu kandi ndabatera Nta inkuru. kosa ndimo ahubwo. Abahungu. Ahubwo je nta kosa ndimwo rega, ahubwo tuwe tukiganireko neza. Umviriza, nanjye ugomba mbe komisiyoneri ndamudandaze? Ahubwo ikintu kimwe gihari, Oya, ahubwo mbe ndakubaze, kubera iki abahungu muva mu muryango ukenye mushobora guca mubona abakobwa bafise iyo bava mugaca? Gusa nawe uriko urancafu. Nyumviriza amahenda kubarira. Uriko urancafu. None nka wewe ubona mukwiranye nawe? Yego. Mukwiranye gute? Kuri byose. Mbeho urafise inomero yiwe? Ndayi kuyigira gusa. Mbe ndakubaze, wewe waraciye no ku ntebe y'ishuri hoho? Ne kuba ntize bisigura none ushaka kumpa akazi? None urashaka kuvugana n'umuntu yize? Mm-mm. Canke nubwo atoba arahezagira aheza ugira umutesha amashuri, Ushaka kazoza nzane kiwe bene kazohera hehe? Ushaka nze kudepoza iwawe none umpa akazi? Warahejeje wewe? Oya, je ni amashuri nize nishize amashuri ati sinize kunyonga imodoka, sishaka gutwara, nta modoka nzi gutwara mu yandi Ngo majambo. umviza rero, ikintu kimwe gihari, genda kwihanije, kandi nimba hariho na nimero ya telefone mwoba mwarahanye Apa. nkiri ngaho yifute. Apa, ahubwo w'ikindi kintu nagomba nkwisabira, wewe kumva uwo muri famille iwabo. Apana, muri famille ndi se wabo. Ahubwo ndamukeneye cyane, niwambona uze umenye nyene yuko ari je naje kumuraba, kandi nukuri ndagusabye, ahubwo namunshikirire kubera yarangaye. None ndakubaze, we nturava no kubineye uce uza neza mu rugo rwacu, mu muryango, muri famille wacu, udobere ngo uje guhiga umukobwa, Oya, uje guhiga umuhigo? Wese wagize neza kuza. Banza urindire. Uzosubira. Banza urindire, ahubwo nashaka ugende umuhaye nimero yiwe. Ubwo ndibaza mwa. Mwaganiriye chef, mwashoboye kuyaga cyane? Cya wapi kweri, nsanze ari n'agahimbiri, ari n'agashenzi kweri. Imbwa yo ngaha muri office. Mugabo rero ndagutega ngo bararinda abantu. Ni ukuvuga jewe ntaguciriyemwo, Bobo kuri urya mukobwa n'ukuri aramukunda, sivyo? Kandi Bobo jewe sinza kumwambika iceyi mbo muri make, sinzi, mugabo hari igihe usanga ageze gukunda canke ageze kugira ngo vyaje mu gusura, abona ko umenga aracyari uruswenda ukuntu, nawe uca ubibona ko bimeze, Oya, sivyo? N'umubono nabibonye, n'umubono sana. Habwo mbere aciye agiwe n'amahirwe menshi, aciye agenda. Burya nagomba ndabe ingene nomusaba inomero ya telefone, agenda yifuse canke genda yifutire ku nguvu, hama ce ngenda nihanize umwana w'umuhira hamwe kandi nawe umwibira ibanga. Hagize n'umuntu aduha bipe gusa ko yabonye bahagararanye, ndagusigira nimero ya telefone, uzoca umbipa, zotuma nza nzaranye n'igipolisi, hama bamujane, basi batume baraba ahantu bamushira. Urukundo rero ruragabanuka nimba barakundanye, sinzi. Mbo muri make ntibarakundana, gusa Bobo yahiye nyene, yatse ari ku muriro. Ubona ko n'umushatsi wamuhiriye ku kuntu rujya n'urukundo rwaduze mpaka rugera ku mushatsi, kugira ngo umushatsi usa na John. Ubwo n'urukundo urabona ko kigira umenga n'akantu k'ubwoba. Mugabo ashikararinda. Ndetse kambabaye, wumva ari ukuntu kigira umenga n'agakwavu kanyagiwe kaba gatunye nk'uku, mugo kiri vutu karavutura kagenda. Na Bobo niko ameze muri make. Ndamutunze tubangiye kitari gito, ariko keje ndaza kumva ivyo numuhanura vyose. Ndazi kuvyo kuvyerekeye kumuheba ujya mukobwa bizoca kure vraiment, muzoteka amazi ashe kuko aramukunda. Jewe mu kugenda yaradihe déplacement yo kugenda kumuraba, buri kintu cose arakinkorera, ndashikayo. Rero sinzi, wewe wogenda ukavuga na famille Iwabo. y'iwanyu, hanyuma nzo nivyo umaze gushaka no kuyiwabo nayo mugira ico mubivuganye. Iwacu sinoyigenda ngo ndababwire ngo twemere urya ko n'umubono sana. Ahubwo nta kuntu wosa kumumpamagarira nkatuma wenda gucorera akagenda, ahubwo ndamujanye bakagenda kumukubita, bagenda bakamutera n'inkoni nka veni canke tukamushyira mu kamazi. Wewe gusa ubigira ibanga, kuko nasanze ntibakwiranye namba, ni ukudutesha urubwa muri famille. Bo ivyo reka tubireke, tuzobivugana ikindi gihe, kuko muri uno mwanya tuca tubikora uko nkumbure tutararaba gahunda ziwe, kuko hari ukuntu kubita ikige umugere igikere uba ugihaye lift. Rero urashobora nubwo twabikorera usanga ahubwo cyangwa ugaca usanga nk'ubu Amina nawe amukunda gusumba, ubona tutaramenya ivyabo. Reka tubigeze ngaho, tuzobandanya turaba ibikurikira. Alex, zimya kamera. Ndumiwe.